I awo, Cadochi Kock ku deporte. E ganadornan di medaya di oro i brons den triatlon na London na 2012 den Weganan Olimpico e rumana Alistair i perdon i Jonathan Brownlee a keda mantene nan mes na top di nan deporte den nan caminda pa Rio i nan intencion ta pa bolbe subi stage Olimpico asina por logra nan di dos medaya olímpiko konsekutivo den triatlon. E fin di siman ta tin torneo internashonal di bolas na Papaya Ranchi i tambe bankonan a topa riba tereno di futbòl. Ku partisipashon di Kòrsou, Boneiru, Venezuela i Aruba a tuma lugar otro torneo internashonal di bolas kaminda ta tin wega di bon nivel i tambe weganan ku hopi nervio. Den e parti femenino Aruba ta logra e titulo. Den e parti maskulino tenshon tabata halto den e dos weganan di semifinal ku a bai entre Aruba i Kòrsou kaminda Aruba ta gana uno i Kòrsou ta gana otro. Asina Aruba i Kòrsou a topa den e final maskulino kaminda Aruba ta bin gana diesinku dieskuater pa bira kampion. E organisadornan ta mira ku e stimulashon di e grandinan ta e éksito di Papaya Ranch ku bolas. Prácticamente 18 aña largo internacional, 29 of 30 aña nacional, sigur sigur. E ta estímulo ta bai, nos tin e muchanan yong ku a djis tuma over, poko poko pero nan ta tumando over tremendo. No ta papia di e teamnan ku tempu di nos di Papaya nan tabata hubenil, awor nan ta grandi i despues nan ta bin infantilnan. Pero nan tremendo cooperacion di tur tur muchanan di Papaya dus e koki ta pa largo, hopi largo. Ta mira toch e stimulacion di e grandinan manera ta bisa ta stimula esnan mas yong pa sigui? Corectamente, dus mayoria parti e grandinan ta traha pa preparacion di torneo, prepara. Enton ora e torneo cuminsa e grandinan ta sinta wak guia, pero e mucha yongnan tuma over cu wak e cushina, semper bo tin dos tres cu ta grandi cu ta guia den bar. Pero voor de rest e mucha yònnan ta tremendo tuma kos over hopi bon. Entonces bisa e famia te mete directiva. Tur kos, famia ta directiva, hungadó, tur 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 kos. Na mes ta na mes ta hasi kuminda, na mes ta zòrg pa bar, na mes ta hasi lugá limpi, na mes ta drumi, na mes ta kita kinan, dus ta gewoon un. Na mes ta refri tambe por Na mes ta refri korektamente, si bo wak bèrdè, nan ta na bèrdè, bo wak bèrdè tur kaminda. Bon fin siman. Si, hopi contento, mi no tin nada di keha, tremendo, tremendo, tremendo. E banconan Aruba Bank, Banco di Caribe, RBC, CMB a topa riba tereno di futbol y a worde yama Battle of the Banks Challenge. Despues di un tur e weganan reglamentario, ta e team di Aruba Bank ta titula campeon y RBC subcampeon. E idea nace eigenlijk for di for di mi school, mi ta bay na un opleiding di fitness instructor. Anto mi tin ku organisa un mini evenement. Anto ya, m'a pensa riba e bankonan, mi mes ta traha na un banko, anto m'a pensa lo ta hopi leuk pa organisa un un torneo di futbòl entre e bankonan. So mi sa ku e bankonan ta hopi hopi fanatik loke ta deporte. Anto ata aki, Battle of the Banks. E reakshon di e bankonan ora bo a aserká nan, kual ta? E reakshon tabata tremendo. Di biaha tur a bisa mi nos ta partisipá. Dus di biaha m'a haya e bankonan. Willing pa dumei. Si. I tur a traha nan team i e kompetensia ta bon? E kompetensia ta bayendo hopi bon. Asta nos tin fanatikonan ku a bin, nan ta hopi animá, dus nan tin hopi smak, e weganan ta bayendo hopi bon, weganan ta na tempu, ke men, si, ta bayendo hopi bon. E mens aki ta un parti di un proyekto pa loke bo ta studiando ke, pa sport instructor. Korektamente, mi ta bayendo via Fit for Life Foundation, nos ta hasiendo un opleiding di fitness instructor, anto ya kaba nos ta un aña bezig, anto un di e opdrachtnan ta pa mi organisá un evento, dus. Pasai mi nos a bin ku e idea aki. Anto despues di esaki bo tin ku entrega un rapòrt di evento ku bo a traha? Korektamente, nos tin ku entrega den un portfolio tambe nos tin ku entrega loke nos hasi den e evenemento aki. Anto souiso mi a traha mi draaiboek tambe, programa boekje. Anto esei mester wòrdu presentá tambe i nos ta wòrdu evaluá riba esei tambe. Riba esei tambe. Korektamente. E mira positivo si awe? E ta hopi positivo si. Mi ta hopi kontento ku e opkomst dus i e weganan ta bayendo super bon.